بله تماشاوانê hêja beşa duyemîna dîtgehê da dîsa em bi hev rane di vê beşê da wê nivîskar Rêzdar Rûkiye Özmen jî bi me re be û di vê beşê da em ê behsa çarçoveyê yasa piştî derketina çarçoveyê yasayê vegeran Kurdên ku li diasporayê ne em ê piçekî behsa wê bikin. Pirsa sereke ev e. Ma şertên vegerê bi rastî jî amade bûne an amade dibin. Ma vegera ev veger tenê vegera mirovan e an jî vegera baweriyê ye maf û jiyana bi rûmet e. Ji bo van nîxaşan destpêkê ez dixwazim ji Rûkiye pirsim. Rûkiye tu bi xêr hatî bernameya me. Navxêrê dibin, bername we jî pîroz be. Gelek spas. Li gorî we şertên bingehînê ku Kurdê diasporayê bi dilxweşî û bi bawerî vegerin welat çi ye? Ev kanûn tenê têr dike gelo? An di vê şertê din jî hebin? Beriyên bêhnin roja îro em dikarin di vî alî de hinek mînaka bidin ji welatên taybetî ji welatên Rojhilata navîn. Gelek milet wekî gelê Kurd bê dewlet ya jî em bêjin liqayî koçberiya ji axa xwe, ji welatê xwe, ji çand û ziman û nasnama xwe Ji çîroka xwe belê. mecbûrê sürgûnê bûbûn. Yek ji dema ku em lê dinêrin cîranê me, yek jî mesela Ermenistan piştî rûxandina çar ya jî İmparatoriya Rusya 1918 de ku dewleta we hate em bêjin dewleta serbixwe hate îlan kirin, gelek Ermenî vegeriyan cihê xwe ji ber ku ewlahiyek wê derê hebû. Ji ber ku em bêjin dewletek wê de hate damezrandin û îdî ew bûn xwediyê nasnama xwe hem ji aliyê sosyopolitîk ve hem ji aliyê çandî ve ji welatê xwe re bûne alîkar. Ji miletê xwe pêşxistin, dewleta xwe pêşxistin. Ji xwe piştî ku sala 1991 ku em bêjin hilweşandin an jî belabûna Rusya ya Sovyeta berê an jî ya Kafkasya wê demê bêhtir vegeriyan. Em mînaka dî bidin İsraîl ku miletekî herî kevnar e di cîhanê de ew jî belabû bûn. Piştî sala 1946 pê de ku piştî ku dewleta we hate damezrandin û şûn de ewan jî bi taybetî em bêjin kesên rewşenbîr, kesên hunermend, kesên sermayedar ew jî vegeriyan û li wê derê welatê xwe pêşxistin. Em herî nêzik werin vê dîroka niha 1991 piştî şerêken davê ku Iraqê çû Kuwêt dagir kir û Amerîkan hate Rojhilata navîn û Kurda li ber xwe de bi xûna xwe bi berxwedanê liqayî kîmyasalî hatin em bêjin Enfal û Helepçe û gelek cihê din komkujiyê din wê demê li wê derê jî dema ku Kurdan em bêjin federasyonek dest bixist bi keda xwe Kurd ji gelek ciha ji Bakur, ji Başûr, Rojhilat, ji Ewropa, ji Kafkasya vegeriyan ji ber ku li wê derê em bêjin zemîneke ku insan xwe biparêzin hebû. Em herî nêzik ya jî ku me tecrûba vê ezmûna vê heye 1909 dema ku serokê wê demê yê PKK Birêz Öcalan ban kir got em ji bo ku em samiyeta xwe diyar bikin komek ji şoreşgerên Kurd ji gerîla û kesên sivîl ji mexmûra ku gundê we hatbûne şoxtandin çûbûne Başûrê Kurdistanê hatin wê derê yani em bûne şahid me çi dît çi qewmî wê demê çawa insan ebed heta müebed ceza danawe ya din jî yani ew poşmanî zagona poşmaniyê gotin ku divê hûn jê heke sûd bigirin em ê we berdin. Baş emane ev wa Kurdan sûcî nekirbû ne çûbûne. Baş Rûkiye dixwazim li vir işte vê pirsim. Tu dibêjî ku li hemû cîhanê bi rengekî piştî şer gelê wê, rewşenbîrê wê, nivîskarê wê, hunermendê wê vegeriyan ser axa xwe û tu dibêjî
tecrübeyên berê gelê Kurd hene ku komên aştiyê hatin Tirkiye û hatin desteserkirin, zindanî kirin û hineka jiyana xwe di hepsê da winda kir. Gumana te heye ne wisa tu dibêjî ku ev kanûn têrê nake? يعني او كومك شوي هنجي اوروبا جي تشوبو اوان جي يعني مؤبد زادانا ينكون ام بيجن قال لك حقارات الواحد يكون قال لك تشتيدي يعني اف قانون نها شوي هين ام بيجن ندر كتيا هين يعني نزل لنا بروكاوي بقانون ده چه هي يعني ناسنامه كردي هي زماني كردي هي انجي جبركو ام بيجن يه مخاطب كردان مخاطب سياسات كردان بيجي تركيا بترور يعني ما بس يعني كردار زاروك كردار اف هيب تيغوتن يعني وكي با زاروك كردان سوچ كربي چون زندان يعني يا چون ام بيجن چيا كدن اvan زاروكا جخوا اگر دخواز ازادي نكربانه اف وهانا افقا كد افقا سمك يعني انجي اف سجداري جلوانات هذا كرن اجبر ويكي تشتكي براسي قرابه يعني تشتكي زلالتنا مروب نكاري جيرا امبيجن تو زمينكي نبي garanti يعني نميسو جربي او نقاشها للسعر جبر صميمياتي جبر كبراسي كردان ازمونك به هي بري ونهاجي هناك بهتر امبيجن اف دما داوي بوهارتني روشلاتانا بين اتفازم بده ميناك كي بدم بري مسي مهدما كو ايراني اگر بس ايران وامريكا اگر بس كر دولتها تركيا يقدر بالبدر راوستيا ايدي مثلا بيواجو مثلا چونا امرالي ابانا سكنان جارك ديكو امريكا هاتا ديسل ايراني خص جارك دي ابتش دخوازه قصه نقاشي دما شری سوریه جو سابو دما ایریشن لسر حلب و رجاوه کردستان جی پیواجو مرو دکاره بگیشتی سکن یعنی بله جبر وياكي يعني اب كردي بعد براسي مثلا بيجن كردي توي ديسبورا كو سي قدمه در باسكن يكيش گوندي خو چوبونا باجير جبر كونه بونا جردوان اسفا يك جوامه زاروكاتيا من شاهد وقت اشتامه پاشي جواده هات متروپولي تركان يعني جويده پاشي سينور را تشتغل زحمت چون ولاتي جدا جدا و ناسنا ما خو حمود تشتي خو هيش نلوش هات تشتي قطبون كو وكي و پاشي للبدري هر امبيجن جدربي ولات هر دليوان الولاتي وان بو بلكي چندي فيزيكال امبيجن ام ولاتي خلقين اجي ل ام داخواز و ايشو جاني ملاتي فر يو ولاتي فر مزنبون چندي فيزيكي ام البادر اجيبن ايجا او اگر امبيجن بنجهك نبي زمينك نبي تشتكي زلال نبي ام راسي وي بروبلمك قالك مزن ايدي باوريا كردا حتى يوي بشكير بينا باشه روكيه سپاس جبو ويغاوي امي بردوام بكن نخا دخازم جميوان خوني استوديو بپرسم هون دخازم روكيه تشتكي بپرسن نها يعني جيم بردوام بكن ناس باش انا هنا باشه ممت از دخازم و گرم سرته راستی چی دستخوشی اشترا دکم که تا هفته بوری نویسه که گلک باش لسر پیواجویا آشتی نویسانده بو و تا دست بکی دا جی هم بیجن ول خالی پچوک جی تا بحثاوی کر لینها از دخازم هم گرانی لسر وی مجاری بسکن و تو جی بیتر ما رونی بکه که گلو آشتی بر وکوه دیچه تو بحثا آشتیا نگاتیف و پوزیتیف دیکی گاوا شر راوسته کیجان راستیین که حتی ایرو هاتنه چوساندن و جاره کمین درکون هولی و جواکی کاره به وانا ببینه تو کاریش مرا پینا سبکی بله دسپیکا پیوژوی داشی هند خالی زلال هنه بله دولت اف پیوژو گوری پیدوی اولکاریا خوا گوری پیوستی اولکاریا خوا آماده کر و گاو وسا آوید دولت دا سمامیت دولت دا هست نینن يعني جيان رئيس رحمت دبش هيك ميدا جو صميميات لازم براستی من ور او نویسیه دولت دا صمیمیت
yani xwasteka çareserkirinê, xwasteka pêvejoyê xurt be bawerî hebe dihêla wan da. Samimiyet biçekî ji gavavetin ne? Yani gavavetin. Bawerî bi gavaftinê çêdibe. Erê. Yani jiyan di wê hêlê da sedî sed tekoşîneke konevaniye, tekoşîneke siyasiye û hêla dinê wa jî bawerî divan rastiyê jiyanê ku sedî sed politik rasteqîn bin real politik dibêjin gavê pratikî tên avêtin. Niha merhele em tê danê jî got bi girêdayî pirsa we merheleyeke wisa ne niha destpêkê da Aliyê Kurd, tevgera Kurd gorî bernama xwe hind gav amade kirin avêtin. Gorî bernama xwe, gorî armanca xwe ye veguhartina stratejîk çek danîn û dawî bi partiyê anîn bi PKK anîn gotin me yek alî bê bazarkirin bê nîqaşkirin ev gav Bu fedakarî. bi fedakarî. Lê pêwîst e em bin vê pir bi xêzeke xurt bîne ziman da niha ev gav tevgera Kurd ji boî pêdiviyê guhertina xwe avîtin. Tevgera Kurd ji xwe ji boî serdemeke nû tekoşîneke demokratîk, siyaseteke demokratîk dide pêşiya xwe da niha di vê zagonê da dewlet vênê erê dike. Yani dewlet xwefesekirina PKK, dewlet çekdanîna PKK, dewlet bi dawî anîna şerrê li hemberî Tirkiye, bi dawî anîna şerrê çekdarî erê dike. Yani evê de acibî ne. Zagon ev e. Zagon navbera her du hêzê şer dikin navbera wan da ne. Wê pêşî li çi ve bike? Wê gotin û avakirina saziyê li ser terorê ji holê rake. Em bêjin sazî, helwest, zagon û kiryarê gorî dijminatiyê wê ji holê rake. Kurda Hukuka dijminatî ve ji ortaya rabit. hukuka dijminatiyê wê ji ortaya rabe. Ev yasa destpêka wê ye. Niha wê çi derxe holê? Kurda dema şerê çekdarî dimeşandin armanca wan dîsa yek bû. Armanc di rojhilata navîn da Kurdê çawa jiyan bikin. Nasnama xwe, rêvebirina xwe, jiyana xwe wê çawa bi rêk û pêk bikin, çawa bi rêve bibin. Li ser wê armancê em bêjin siyaset jî dikirin. Yani şer berî belkî şêwaza herî dijwar bû li pêş bû lê li Tirkiye jî em bêjin li beşê dinê jî siyaset dimeşandin. Lê kîjan zirûfala dimeşandin? Em bêjin siyaset dikirin diketine parlamenê digirtin davîtine zindanê da direvîn derdiketine derve. Yani Kurda di van zirûfa da tekoşîn dimeşand. Yani heya ku hewl didan di ser vê axê li ser vê zemînê siyaset politika dimeşandin dema mecal nedima yan derdiketine derve yan şêwazekî dinê tekoşîna xwe berdewam dikirin. Niha dema ev zagon derkeve ev perde ji holê radibe, ev asteng ji holê radibe. Ji ber wê yekê em bêjin belkî ewlekarî sedî sed ji dewletê neyhêvî kirin. Ewlekarî her hêz bi xwe pêwîst e ava bike. Lê ev zagon kêmasiyê wê çi dibin? Em tev dişopînin teknîka wê em nîqaş nakin. Dema derkeft ew merhele li pey me dimîne. Yani Ev merhela destpêkeke baş. destpêkeke pir giring e. Yani di vê pêvejoyê da em bêjin aşîtî û çareserî pêvejoyeke dirêj e. Di vê pêvejoyê da derkeftina vê zagonê ecibandina dawîkirina şerê çekdarî, ecibandina dawîkirina pêşengê vê PKK, ecibandina dawîkirina em bêjin dijminatiyê gelek zirûfê tekoşîna Kurd dikurin. Lê ez evê li ser temam bikim. Mafê Kurd, nasnama Kurd, zimanê Kurd, çanda Kurd, rêvebirina Kurd, em bêjin aboriya Kurd di jiyana rojana da an demdirêj da Kurdê bi xwe ava bikin.
دولت آستنگ راد که دولت پیشیا ام بجن سیاست مدار کرد که ترکیه بکاره به فرمی به یاسال سیاست بکه و آستنگیا پیشیا را بکه بله yani tekoşin beruye ki berdam bike تکوشینا گل کرد به بردوام بکن berdam bike. باشه بله. سوات tam جهت خوازم دوی نقطه دا ام بردوام بکن جبو کردان ev ne dawiye her tiştî ne jî destpêka her tiştî kanûnekê wê derkeve pêvajiyeke nû weke Mehmet jî got pêvajiyeke gelek girîng dest pê dike rêbaza tekoşînê diguhere ji bo dewletê jî diguhere ji bo me jî diguhere yani ji bo gelê Kurd jî diguhere rêbaz diguhere rêbaza şer pevçûn tûnekirinê ji ortê radibe di dema nû da gelo wê çawa yani tu çi dibînî di pêşiya me da yani gelê Kurd wê kîjan gava bavêje wê tekoşînek çawa bide ber xwe wê sazî çawa xwe nû ve ji nû ve ava bikin wê çawa çêve Ya bi taybetî jî yani beriya her tiştî eko ev bersiva van pirsê we bide hinekî ew ê rewşa Tirkiye be. Ew Tirkiye ji bo wê aştî serkeva. Erê yani ku aştî bi serkeve Tirkiye heqeten bi welatek pêşketî welatek demokratîk rê li siyaset û siyaset û tekoşîna demokrasiyê ve bike venekê yani ku ew bijim bive diyarkerê wê ev be. Ger ku Tirkiye dîsa jî wekî niha her çiqas vê yasayê derxe jî piştî vê yasayê jî ger ku gavên ku hetanî niha politikayê ku hetanî niha kiriye ku wan politikayê xwe bimeşîne ew tiştê ku em dibêjin yani mixabin ew nebe bi ser nekeve. Ez dixwazim viya bêjim yani ew Tirkiye çawa bive. Yani li aliyekê ew Tirkiye xwazî bike problem pirsgirêkê wekî İspanya, wekî Kolombiya, wekî İngiltere di duwê astê da welatekî duwê astê da ew di wê astê da problem pirsgirêka xwe çareser bike an welatekî wekî Iraqê, wekî İranê, wekî Sûriyeyê problem û pirsgirêkê xwe di wê astê da çareser bike. Problem û pirsgirêka Kurdistanî ew bî hawayê çareser bike. Yani divir da ba min dewlet hinekî ew kem. Ez bi qasî ku dibînim û ez bi qasî ku jê fehm dikim dewletê hêja duya alîva de biryareke ew nedaye. Biryareke rastaqîn nedaye yani. Texmîna te çi? Ez meriv nikare tiştekî aniha bêje. Yani piştî ku derketina vî yasayê û piştî derketina vî yasayê mirovê kar tiştekî bêje. Yani dibe qet gav navêje û her çiqas ji bûna mesela ew aştiya negatif ku em dibêjin vê tenê derdê wê Biçekkirina. bêçekkirina PKK be û ji piştî bêçekkirina PKK ew ê gavên ew qanûn û yasayên ku em bêjin pir Pêşxistina demokrasî. Pêşxistina demokrasî û statuya Kurda û mafê Kurda ew bide nede yani ew ê wî bike neke ew di wir da beylî ve yani mesela ku ew ê kîja tercih bike kîja welata tercih bike kîja çareseriyê tercih bike ew di wir da xuya bike Yani warî da tedî ew kin pesnê xwe didin divê ya me modela Tirkan yani modela Türkiye valla yani yani modela Türkiye hatta anha çiye yani modela Türkiye tebiji çi yani veki kine yani veki welatin peşketine veki welatin nizanım rojelatine ya piskirêkê em xwe nava hev da hel dikin o mesele ki ba min gotin hamaset bejin ya yani heneki ew nefsu kompleksa civaka Türkiye nefsu kompleksa wane yani goya evkin heneki raya xuya gişti ba min bu yavayt xapinin yani aliyeki dije emperyalizmine dije Amerikanel dije İsrail'ine ama lütke NATO'ya heri bilin em bejin tele Ankara dikin û bikirna lütke kul Ankara jî pê pes nexudin rokî pê pes nexudin rokî dijberiya wî dikin yani ev jî çavê raya giştiya ew keva ad Kurda ve jî em bêjin welatê din ve jî ew nabe ew nabe hinda nabe yani Kurd viyad bînin yani û civaka Türkiye jî civaka hinekî ku pêşketî ku rastiya polîtikayên dewleta Türkiye bînin viyad bînin yani li aliyekî hem dijberiya NATO'yê dike İsrailê dike hem aliyekî jî pes nexudî ku tu bê lütke NATO ew bû lütke NATO hat serketî bû hat Ankara'yê em gihaştin hemû meqsed û mirazê xwe ji alîva ba min ji alîva dewleta Türkiye hêja jî xwayê biryarekî nîne yani xwayê biryarekî ku em bêjin ew divê de asta roj İran û Sûriye û Iraqê da em bêjin problem pirsgirêka xwe ya jî vê problem pirsgirêkê berdewam ke an jî ji bûna çareseriyekê
چارەسەریەک دموکراتیک ڕێ و ڕێبازین ئەم بێژن لە جیهانی حتانی ئانها جیهانە ڕۆژهڵاتوەکی ئیسپانیا وەکی ئینگلتەرێک بیە ئەوێ دوێ ئاستدا پرۆبلەم پرسکریکا خۆ چارەسەر بکە با ئەمن دووە ژوالیڤ ئاسێبیە یانی ئەنجەخ ئەمە ئەوکو ببینن پشتێ vان یاسایە مرد کارە بێژێ تشتێکی و دەرکەتنە یاسا تەنێ دیسە ئەوک نینە ینی دەرکەتنە یاسا تەنێ مسۆگەریە ئازادیە نینە ئا دەموکراسیە نینە یعنی ئەو هشمەندی بجواکی ڕەچێنە بێ یعنی ئەو هشمەندیە دەموکراتیک هشمەندیە وەکهەویە مێژیە جواکی دا تنکار بچێکی ئا دەولەتێدا کو تنکار بچێ بکی ئەو چقەس قانونین تەی پێشکەتیژی هەبن چقەس قانونی تەی پێشکەتی هەبن کدومان قانونە پێک نینی دیسا پرۆبلەم پرسکرێکی تە چارە سەر نابن مەسەلا کو تورکیە دینامیکی خۆی ناوخۆیی حقیقتا دکار به پرۆبلەمی چارەسەر بکە ئان ئەوێ ژە ئەو کێوە ژە کۆنژوکترە سیاسی ئا جیهانی ژور باندۆر بگرە و ژور بترسە کو ئەوێ گاو باوێشە یعنی هەنێکی پرۆبلەمین تورکی بیاوێنە و ئا ڕاست ئەس بێژم یعنی تورکیە مێزەتکی ئەو دینامیکین خۆی دینامیکین وی ناوخۆیی ڕێ نادە ئەوکێ ڕێ نادە کو وەلات کو پێش بکەوێ تورکیە پێش حکومەتی دینامیک نەهشتنە کۆ yani tenê mesela hikûmetin ev polîtikayê sed salî ne گشت کدی کرنه یعنی نام مثلا لوری تو بیجی مخالفت ji جی تیدا Osmaniye dest pê dike ew همو mesela گشت کدی navendîbûnê کرنه یعنی نرم کرنه دینامیکی کو بیج مثلا راستی ev لغولی نمانه Tema ev bi van dînamîka ew ê hişmendiyekê demokratîk li vî welatê bê ava kirin ew dînamîkê ku hûn dibêjin hikûmetê neştî tenê vê hikûmetê neştî yani tev nekir ji vê hikûmetê بری darbe her 10 sala jare darbe Evet, çekونه جوان حتى أنا هم بيجي عثمانية سالين داوين حتى أنا بقرأ إيرو هم بيجي جواك بيا هواي هاتيا آماده كرن أف جواك أود كاربج نافخو ديمقراطية أوا بك دولتك بيشكتي أوا بك از يعني جوي عليها فكار من هنا أو كي يعني أو ديناميكا كو تركيا بيش بخه جبلي كردا كاس خوياناك كاسين كو أنا هاج روشن نها شکایت بکش روشن نها ام بجن تنگازار به تن جواکا کرده و اف جواکا کرد اوی تنها سری خود دکاره به یا ام بجن هنه کی چپکر و دوستی وانجی هم دکارن ترک ام وانجی دکارن iddia mezuna kurdan büyük Türkiye demokratik bu kadar ve karbon ne karbon evet karbon ne karbon yani tuj alin reja dengavaji yani ام بجن جگاوین دموکراسی هل بجارتون وکی اوکی وکی سمبولا دموکراسی دموکراتیک بونه دموکراسی بونه ته وکرن تو reja nüfusa kurda و a çepkirin Türkiye demokratin Türkiye tu bezediki evet tane sari xon ne karbon ام بجن bivin ok bivin deshalatdar و کد کاربن هشمندیه کی آوا بکن لترکیه هشمندیه کی دموکراتیک هشمندیه کی جواک هم جماع هف بحوینن هف او بکن هف قبول بکن هف بپجرینن ولهم بره ما في هف كوريست کاربن بگرن باشه کام بزکن yani بچوایی به کام بنیرن روکیه دخوازم و گرم سرته تو بخوازی دخوازی سر و مجارجی چند گوتنان بیجی لی پرسنته بگرانی ملسر دیاسپوری و وگره ولات آماده کردن. تو خوازیم چه بردوام بکن؟ دستور اوه لسر مثلا ترکیه دموکراسی ترکیه نافویی بله سه گوتنابیشن راستی فرصت کش بو ترکیه جینت هنیش بو فردا تمام باشه کرش انکاری هاتنه بدمی لی فرصت کش دما به مهای ام ایدی جنازه ناین ایدی ام بیژن اوقا پری لچیای کردستانی بونا بمبات تاقان ام بیژن ملا گل کتبود و پسیکولوژیا ام بیژن هروکا و ایرو کیل کدی بمبا بتاقی اف هات سکنن اتشته هری گرنگ جیانی رومتا هری مزنج بومروواهی Erdoğan ایرو دا خافتنا خونا ایرو دا بحثا و لیچونه کری گوتی کو 2 میلیون دلار ملشر خرج کریه بله بردوام که بله yani milyon mesela milyon bavardık. Bale ne tane abori? Reji dibêje kerem ke 2.3 trilyon dolar dibêje. Yani ev ne tane em bejin aliye maddi gerek mero ve ne fikir maneviyat avi. Çi zira mesela Kurdistan vale bu gude Kurdistani vale bun. Em bejin hatta yet Türkçe gelek bazan hatın çon valat edin yine fasın leşkeriye biken yine fasarın Kurdistani şerbeken o gelek işte xarab çe bun em buna şahide mukhabin gelek bu yere ku hatta mrene ve mera ve alip em bejin buna tram va ku me dit çi bu
کو ام بیژن وینه مروواهی خرا دکر وینه ام بیژن دهاتوی انجی او آسو خرا دکر او آسو طاری دکر جبر وی که نته فرصت yani جبو ترکاجی چخش بو کرده گرنگه جبو ایماجا ترکاجی yani Türk F5 سال دخوازم کردن Avrupa'da نکارن جبر یا سبب جی مثلا کردایه جبر وی چنده و کرجی دوی مسئله ده انکاری yani hatır enkarın pişti şerri cihani dönemin dama peymana lozane de و الباكور يعني كان باكور كردستان التركي والجهدي روجافاجي ليه كرد ايرو هاتنا بحديد وسبي اگر هویدارم کو تشتکی ولو در نکوی تشتکی نگاتیو در کوی جیم بجن اف پیواجو یا جی اف تشتی نکرینه لی دیسه کرد و دیسه کرد برخوا بدن لیگا گرین همو تشتی دبی کرد زمینه خواچه بکن آلیه ناسنامه ده آلیه زمان ده آلیه چانده ده آلیه ام بجن یکی یا هر گرین یک بونه آلیه مدیا ده ام بجن مدیا خوا پیش بخن لسر رحنا توی پیش بخن و دم از باردکم زیاده تحریبات مازن نابن يعني جبركو مخابن هنا ازمونها از ام لقايبات تحریبات هاتن هنا تجاره كدي او طير امكا تجاره كدي خوش خوليا دخلقينه یا کرداجی هنا کیولو مثلا کوچ بریجی براستی یاجی کردن دیاسپورا نه یرو هاتنه مثلا بیجن باشه لفر دخوازم پرسکه اشته بکم و ام بردوام بکن نها توجی به سالان جیانا خو لدیاسپورای بردوام دکی اف لدیاسپورای سرگونی باندورک چوا لسر ناسنامه زمان تکلیین گیانی بخوده که لسر وی گل کرده که مجبور مایه لأوروپایی بمینه و وگر وی کیجان والاهی تجربه که گلو؟ نهال ویدره ام بیجن اف هر دو فاکتوراده آلیه ارینی هی آلیه نینی هی آلیه نینی ام بیجن دما کو توش همو تشتی خوش آخو خود بی وش همو جهه خاطر شاعرك بجد به دماغو مروج ولات قدر كبير بني نخياي مروج ولات قبته جريدان وبيكو مروج بكار بي او بن چندي مو سر خدا دكشيني جي دلي مو تشيني جي لمروج نكاري دغر اي شهري مزن اوا جبروي كي امبيجن علي كي به مثلا جلك كرت هم باكي لوي دري نکاری بون تشتک بکن یعنی هم دالی آبوری ده هم دالی ناسنامه ده هم دالی علم ده لبی داره جواره بو فرصتک لگر یعنی خوش نوقا خلق آمدن به ناسنامه به ولاد به چاند مروف لبی داره دم الولات خلقی مروف به ولاد ده yani mesela em damad işine cihaki em hatta dijin em Kurdistan ine 1000 مرتين نوساد يعني لوري جي حوجي جالي او جالي ما يكل لوري دجي حبونا خو لاوروبا يجي بده بيتاندن قبول كرن جبر وياكي جبر كنت تهيل ابدي يعني بيجن نابنديه نابه تهيا لسر ام بيجن فيلمي تنيه ولات تهيا ل نافازن بحث بکنش و کس نافازش با مسئله خود ایشینه گله کرداد بیالیده ترکیه خودشی فرتو کرن جبیرانی نور جویدی ور بریا ور گله خبال کرن لهلا دیده ام بیشن کردن ام بیشن دما هنگا بگرنا والله هنگجی اگر وری وده سویه ور دموکراسی یا هش ام بیشن فکره از رمان آزادی نوکه یا اروپا به زحمتی کشینه هنگام دیسد عالیه او مثلا اینتگراسیونا یا جی هم یا کردان ایدی تو لوی درش برکو گله کرد هنا براسی بری سه 40 سالی هفته عین وکه بری سه 40 سالی یعنی نگاره نه اینتگری ور نه اینتگری اروپا بدن وکه مرو خودش کی بخی جمالی ده و 3 سالی ور دمینی ور مانه یعنی این بحثان جانا مرو صحبتی وادرونی مرو بجای بری 3 سالی مرو شون دیده چی جبر چو سابو گلو یعنی اف جبر چیه مثلا اف نه انتگربون اف جمداندن جبر چیه گلو yani gredan avina bi welat ve yan jî çi yani ev ji ber çi Niha sedem du sedemê bê hene yek jê
ترساكو أمي عاصم لبن يعني أمي أنا بجافتن نافا أوروبيا ده نافا أمي تشب مثلا أمي زاروك ما يوكا والين أولا ما يوكا أمي بلكيج أولا قدر كفن شادا قدر كفن زماني يك أبترس بو اللي هي لادين جيب جريدانا ولات بو یه ولات هنه که امبیشن علی سیاسی ده علی دیده هنه که براستی خباتی نکرن پیشکتن چه دبن خواندن چه دبی اوانا ایجا دناب جمع بلکه دبیشن زمان امبیشن قرطافیت بیشن نابرا خلو جلو دمان یعنی هنه که مخابن روشه کبولو چه بو لی کسی دینجی هنه مثلا براستی مرود میدینه به هزار جوان جهه هری باش ده دبستانی هری باش ام بیشن دزگی هری باش ده کوکارون ولاته کی بری ببین هم علی تکنولوژی ده هم علی علم ده علی کسی اکادمیسین کسی پلیتیک yani علی پوزیتیو چی گلک باش مون لی صدام یکم چی بو مثلا هن 20 سال نکاری بنورن ولاتی خو جبر کو اگر بر هاتوا قبول کرین جی دبی بوبانه هم ولاتی او جزانه باونه جزای ورابو رابح حتى كان ور نکاری بنورن و داره او قطبون يعني او قطبون دما چی بو اوه کارساته که گلک مزون فرامید علی ذهنی و سوسیولوژی ده و در دوره ده یعنی ترام وای مزون بیالی ده چی بون لی تیشتی کو ام بیشن طیبتی و هاس ام بیشن تبنا جواکی لسر ما ام بیشن اینترنتی فرصته که گلک مزون چی بو کو همو کر ایدی کاری بون مرها به خاناس ببینن زمانی خواب ببینن ولاتی خواب ببین اوه هنه کی براستی دی سجاره کدی ام بیشن اویدی ام او سینورن فیزیکی اشکاندن يعني بله راست روکیت برای ما بخوجی برای ما بخوجی یک سرگون 12 ایلونه بو حتی سال نوتی کاست جدیکر جمرا دشاندن و مجی لوا کاستا گداری دکر و مرو شایی فهم دکر نهات دبیجی درفت اینترنت و پیشکتن تکنولوژی دناوبرا کردا و ولات جی پرک چیکر بگومان یعنی پرکی براسی کو کرد بکارن ناسنامه خو راجش ناسنامه خو تیرا هم ورن رحینه توی ام بیشن ترس او ترسا کو ازل بعد وندابم یعنی دوی ام جبیر نکن مالباته که وقتی مالا جلادت در خاص سالان وزانده کو ام بی پشتی کو سرگون کرن نه کس تنیج برکو سینم خانج برکو دیگه که کرد را زواج شکر او تن یعنی نیت بلا بنون دابم ام تنی وی ناستکن راست ام تنی سینم خان ناستکن نه بیوی کسی ناست نکن بله yani belki çen kes hene mesela muanaz dikin cihediyle ve ijber kul vurbu u gelek malbatı diye kurda mala Cemil Paşa ji usay mala Cemil Paşa ji ku mecnez ve naskirin mala Cemil Paşa bele ijber ve ki yani mesela internet bu fırsatek ya diye brasti çendi ne valatı menaji çendi embejin eşamel bir lozani ku valatı mevi çar parça le belki gelek defel bede çe bun gelek kurd bedahan kurd parlamenterin walata gelek nivîskar hene gelek akademik wezîr hene newsa wezîr jî heye bele yani gelek aliya da her wahad aliya abûrê de jî gelek kurd hene birasî gelek aliya abûrê dikarin mesela sibî vegerin kurdistanê cihan ava bikin em bêjin fabrîqan ava bikin ku kurd êdî neçin metropolê tirke an jî welatê xelkê حوجداریش بر مثلا آبوری ترک دنیا نبن. باشه روکیه. اولی پوزیتیو جهانه. باشه از دخوازم و گرم استودیوی سوات نها امیل سر و مجاری بردوام بکن به هزاران بحث هزاران سیاست مدار نویسکار هنرمند آکادمیسیان تکرون کو و گرم ولات تو جی دبینی گلو و اف مروف دماکو و گریان و کاربن beşdarî avakirina demokrasiyê civakan û pêşxistina aştiyê bibin. Ya xwe tecrübeyên bê hewayne ji xwe kesên ku em bijin em dikarin bijin lê ew kişî li pêşiya we heye mesela 5 sal qedexekirina siyasetê tiştê din jiyane
Ve çabı yani ev dübendi çajor tiraba. Da asta fermiyet de yani bizim tek kuşuna geliyor kurdan bizanın yani bizim kese kod xwazim xebtunu tek kuşin bikin illahi ne okay şart nine ku illahi bizim da asta fermiyet da tev bigaran ya ji qayda kawan nunertiya kawan endamtiya kawan li partiye ki ya ji li komeleye ki hebe yani ev şart nine yani bizim her çıkas ev tişte kutet beji hebe ji astengek bu hava قد خبونا سیاسی به چند سال بداین نجی به فیلیت کارن گله کی تشتا بکن و کسی کچونه بداره قبول بکن یعنی اکو هری لیور تکوشین تجربه نه و لیور تکوشین دانه بجم بسالا او کرنه yani او kesin yani dikarı bir civakçı civakçı pediyar civakçı bir kesin ne musahe mecburun usabıkın li gel kes peşengi ve civakçı bun. rast Yani dikarıyun gelek balık gran rakın. Nati iro wana mesela bu kadar hakini ra rub beheli evci psikolojik gelek mezunu. yani hevi dikim yani emheje yasa nizanın evi yani navaroka yasa rasta nizanın ya o yasa biçavayı biçrengi biçen madde ya biçen navaroka evi meclisi emheje nizanın hevi dikim ko yasa be yani embejen tişteki bir havayı tınebe yani tevgara kurd roja peşinden bejin daxwaze ko ye bir havayı mesela şu bingaha ve yasayı gere ev be ko rel siyasete fekr rel demokrasi فكر كو كسين كو حتاني انا ها كنت تبوي سبب كو امبيجن اف خبات اف تكوشين بدا استا سياسته دا اصلا ليغال دا كو ني كرن دولت بخل استنج بيل بيشاوي كو غير بفي هسايجي كو اف استنج جوار lazım yani bu civak bu neji peşenk lazımın. Yani herkes ne kadar civakera rehberiye bakı. Yani bu veji باورم حوجي اوكي يعني ازفيا بجم يعني جواكا كور جواكا ديناميكي يعني دهي اوكي يعني هر دم كارجنا واخو بيشنگا درخه قدرو درخه خبات كار درخه ريفبريا درخه يعني از دفي باوريه ده اما هداويه داويه اوكنينه جبنا كاشتيك ماينده وجبنا مثلا او ام دبجن فكرو وشكو غمان كل جواك دي اوكي او بيشتارزاندن كو هنا وشكو غمان كو هنا جورتي رابه يعني لازم اف yasa ektir be yani peşiya ekeveke peşiya siyaseti veke yani kutujra avli da tebeji Viyana elbette ki sebebi ko ana men ki tiştajini kaçtıkın ev şuku gumanı me kon derbari yasayı da hene loma wini kaçtıkın hevidikum ko ev yasa ne bihay ba haykun beş ne bihay ba yasa jbuna hamu pekatein kurt hamu revebrin kurt hamu çı astedat be brabe ve hatta ni ana hadil kija qade tekoşin kriye brabe an qada çektari ba an qada legal be jbuna hamu اوكا شبنا حمو كسا اوكفك ريل سياستا ليغال و ديمقراطيك وبك ام هيفيت كن داخواز دكن اوي و غيركن نبوي هواي بيجي ديسا اوي هنكي اوكترين هنكي ديسا اوي الوزي دنيا ديسا هنكي شكو كوماندرين ام yani برنامه برداجی ما ایرو هجیکو اف یاسا هر yani تقاضا کویم بجم problem پرسکری که می بینگی چاره سر نکه اکوش بنا problem پرسکری که می بینگی نه و چاره سر بکش نه هو پیواجی دیسا تکوشینا می yani. بله. ممت تدنویسا خدا جی بحث کریه مجارا کمارا دموکراتیک و نتوا دموکراتیک öcalan jî piştî 2000 şunda van her du têgeha wek bingeha jinû ve avakirina Türkiye dibîne. Siyaseta demokratîk piştî ku çek hate danîn şunda wê çawa karibe rişt û hêza xwe îspat bike. Na psikolojik em nîqaş dikin guhertina dewletiye. Devleta Türk devleteke netew dewlet. Yek netew. Yek netew devleti cîhanê destpêkê de wisa hatine damezrandin gelek ji wan rû pirsgirêkan man xwe guhartin wekî İtalya, wekî Almanya, wekî Belçîka, wekî İsveç, wekî Fransa pirsgirêkî xwayê hundirîn guhartin dewleta Türkiye Tîma Milliya Fransayê tenê sê kesî wê bi eslê xwe Fransewî bûn. Yedin hemû Afrikayî bûn. Damezrankerê dewleta Türk destpêkê da em bêjin îtihat terakî ava kirine yek ji wan jî Türk nînin. Çarin du dî wan jî Kurd in. Ev jî karesatek din. Belê. Yani ew amadekarî em bêjin yani 1920 dest pê nekir
براوینی خباتک دهات کرن و نتوی چوا آوا بکن ترکا چواتک نه اساسی وینی هر تشتی چواتک نه ترک یعنی دولتک ترک نتوی که ترک تنظیمات دویمین اف نقاش دست پیدا که راست گوهرتنا عثمانیدان ها دولت ترک وقتا وها هاتیه دامزراندن دناوروکا خوا جوهری خوا دا دموکراسی نینه حقوق نینه وکی کمالیست بیجن حقوق تو دمی نبیه یعنی برا AK Parti'ye hukuk ne bu? Devlete Türkiye'de tüdemi hukuk nebiye, demokrasi tüdemi nebiye. Yani kulle ki kim hin aliya ve embejin temsili parlament çebune le demokrasi tişteki cüdayı. Demokrasi per ali naskırın embejin tevlibuna neteve cüda, çandı cüda tabi. Yani nasnameyi kolektif nasnameyi xwandi karibin tevlî jiyana politik bibin, tevlî jiyana civakî bibin, wê derî demokrasî nîne. Berwêkî em dibêjin pirsgirêka Kurd pirsgirêkeke demokrasiye. Yani em dixwazin xîmê dewletê biguherin. Yani dewlet xîmê wê weta were guhartin, ev dibe pirsgirêkeke temelayê biguherîn ji binî ve. Temelê em biguherînin ji ber ku were demokratîk kirin. Berwêkî em dibêjin pirsgirêka Kurd pirsgirêkeke demokratîk bûnê ye. Yani niha netew dewletê da em bêjin wekî dunya çawa pênasê dike, civaknas çawa pênasê dikin, siyaset mêdar çawa pênasê dikin. Axek çandekê hevpar, dîrokeke hevpar, zimanekî hevpar û hin sembolê hevpar. Niha Öcalan dibe rast e ji bo netewbûnê ax dîrok çandeke hevpar ev başin lê yek netew nabe. Yek zaman nabe. Yek zaman nabe. Şuan netew Yek bawerî nabe. nabe. Netewa demokratîk naverokoya ev e. Netewa demokratîk wekî yani felsefa Öcalan a dawiyê da bixwe wekî kök hücre bi nav dike, esas siyaset de xwe li ser vê ava dike. Ez bêjim dewleta Tirk guhartina xwe gava ewil ecibandina vê ye. Yani bi nav neke jî belê qebûl kirin, erê kirin, ecibandina netewa demokratîk e. Netewa demokratîk em bêjin civaka kovara demokratîk binas pênasê dike, ava dike. Yani dibe Kurd wekî sosyolojîke politik xwedanî viyan li vê derê ne em bêjin alevî gorî çanda xwe di nav rêvebirina dewletê da hin dikarin cî bigirin û çandê dinî jî. Ber wê kî astengî mezin di vir da derdikevin. Astengî mezin guhartina dewletê da derdikevin çima hind zehmetiye dikişîne. Hêzê xwe cewherî kêm e. Dewleta Tirk di damezrandina xwe da jî hebûna xwe, hêzbûna xwe, têkilî û angajeyê xwe derve li ser dengeyê derve çêkirine, li ser dengeyê cîhanê çêkirine, li ser dengeyê heremê çêkirine. Niha vê dema pêvejoyê da jî em bînin bîra xwe. Her tim dijminekî derve heye, her tim dijmin dora Tirkiye girtine, Türkiye'de nav aloziyekê dayê tehlike li ser wayê, xetere li ser heye. Her tim wisa. Her senaryo wisa. Her tim wisa hate izah kirin û aliyê dinê jî her tim li derve dengeyeke nû çêbe ev ê derfetekî veke. Vê pêvejoyê da jî bifikirin heteşe 27-28 mijdarê 2024 da ji İdlibê derkeft her tiştana rawestandin. Yani wê heftê hevdîtinê çêbûna dana rawestandin. Piştî wê rêvebirina Amerîkayê were guhartin, Trumpê were, rewşê were guhartin. Her tim paşê şerê İranê vê dawiyê jî dîsa em bêjin lûtkeya NATOyê, lûtkeya NATOyê armancayê derkeft de holê ku Trump dixwaze şerê navbera xwe û İranê û dîzaynkirina rojhata navîn da bi wana bide erê kirin. Belfireh bike û wa jî tevlî kar bike. Yani her tim hêvîke wisa tê çi watê hêzê xwe cewherî ku xwe biguherîne nîne, baweriya cewherî xwe biguherîne nîne, gelek metirsiyê xurt hene ji bo wê û dewleta Tirkiye bi rastî di hundirê xwe de pirsgirêkî kûr hene, hên jî hene.
هفبشینینه بروی که پرد ترسه به ترس کاوا داویجه حتی نوی مرحله گاو بگاو هدی هیا باوری آنی ام بجن گاوی پراتیکی باور کرد که PKK به سدی ست لهمبری ترکیه ادی شر ناکه اوی گاوی داویجه yani vaha hata ve merhalede. Vaha hata ve merhalede. Naha dema ev merhale jiboy guhartın, jibo şikestina ve paradigmayı gaveke mühime, gaveke stratejike. Dema vara avetin peşi li kovara demokratik vedebe lebele Türkiye ke peşenktiye li kovara demokratik rabike. Hezeki usan nine. Naha Türkiye muhalefeta Türkiye'yi برنامه که خواه باوری که خواه هدف که خواه وحانینه آسوه که خواه که ترکیه بکه کواره که دموکراتیک نینه هندک چپه ترک و یکیش دویجی کرد چی نکارن پیشنگی بکن جبو کماره که دموکراتیک کرد سری ست پیشنگی دکن نهاجی پیشنگی دکن کرد ام بیجن وان 2 سالی داویه دا هزان تیر بکن هندک نتوه پروری کرد جی و یکی دوی ev ne peyvira wana ev bu kurdan ne maye بله هر دو پرسی پر گرینگن بله یا یکمین جبوی گوهارتنا دولتی جبوی گاوابتنا دولتی جبوی درخستنا زاگونی کردا پیشنگتی کر کرد او هیز هبو که خواه گوهارت گاوی که جیهان لی ماتمایی ما آوید نه بله تفگره خواه بداوی کر چکی خواه شوتاند شهر راوستاند ev guhartına ke. Evi hezda baveri da devleta Türk ha bugharine ev peşentiye ke. Raste em bejin peşili siyaset vebe peşenti tini helbijartın ninin. Em bejin helbijartın ajı hun veki minak bigrin sedi 25 potansiyel eva Kurd heye heza Kurd heye nahal Türkiye. Kurd baveriye bide civaka Türkiye. پیشی ل برز اجلام بکن جواکر باخ و هفتن چیبن چاپمنی هره اکادمیسیان هرن ام بیشن پیشنگی جواکی هرن دیتنیوی نیرنیوینی ببینن ببیزن او باوریه چیبه به باشه باوریه چیبه ترکیه سری ده حیا ایرود اساس خودان نهاتیه گوهارتن ام بیشن جدایتی هری مزن مرو دکاره بیش ev derze de spekene ne olsa cara peşi de derze پر مهمه بروی کی yani ev pevajoya açtı derze ke mezine ko ji avakirina komari hata iro de Türkiye'de de embejin komara Türkiye'de çebu درز هری مزنه ders ayırız mezine başı برز وجالن درزا مزن راكنا إدامي قبول كر بله يعني درزا أوجي درزك مزن درزك او أوجي دوي دواري دا او دواري حتاني انهال بيشيا مسكنان دي بو كو امن كاربون ما هل بشنا ما دور دا او كي قلكي وكر كو بله. وبامن ادو يمينجي ne keşi dibejin derza despeki axaftina Leyla Zana bu ku de meclisa Türkan da bu Kurdi axfi ev jit işteki dina از تفلی و مینا کردم یعنی او آنالوژی راسته idam nekrina Serok Öcalan u ev gav perhevdu tamam dike. Ben şeş daxime mane emi herin naha ba Rukiye Rukiye vek pirsa dawiye zişte bikim piştî ku ev yasa hate meclisi hate kabul kirin te behsa entegrasyona Kurdan ya la Avrupa'yı kir ku 30 salı hin lüveri pek ne hatiye. Baş ev Kurdê ku 30 salin li Avrupayê ma hinekê wan 40 salı 50 salı jî li Avrupayê man piştî darbeya 12 îlonê derketine berî wê derketine ev Kurdana ku vegeriyan welat wê karibin li Tirkiye li Kurdistanê entegre bibin û jiyanekê pêk bînin bi te ji wana çiqas rêje wê karibin li Kurdistanê bimîne an wê dîsa vegerin Avrupayê bêguman ne tenê Kurd tedî piştî şerê cîhanê duyemîn ku em bêjin kesên karkerê mêvan hatin Tirk jî gelek Tirk jî vê derê ne ji ber ku em gelek cara mînaka şirkat din heta Kurd ji hineka ji wa bêhtir întegre bûne lê
دا وی هناك زحمتی کشینن عالی انتگراسیون ده عالی ادابته ببن عالی چاندی ده بخوازی نخوازی حتی هوا هاتیه جدا کرن وی هناك زحمتی کشینن لهلا دنت از نل گلویمک و جوان یه ورنجی و پربمنش برکو وقت مگوتی هناکی عالی جغرافی ده عالی بیشن دموکراسی ده عالی بیشن آزادی ده گلک تشت و داره هناکی جدا نه وقتی دیو مرو کی داره به مرو فیری جیانا ورد به لی اوی دیجی بیشن هدی کسی بیشن اگر جدل بن اگر او قابل نهاتشتی نقاش دکن اگر کرد بکاربن بیشم سربستی نه بحث ناسنامه خوب کن بحث خاک خوب کن زمانی خو بخوینن و دمه و زحمتی نکشین و اجبر کو خاکا و یعنی مرو چخش خاکی خود جیبه به دیسه دما مرو ابخوا یک جو ما پشتی 17 سال از هات مور جاره کما زاروش خو درکتم یا وکی قط از نفهم نشوفم اوروپا بلکه هناك یما بهتر دیانا ما بور بگیره دایه رحکیمه و دره هي فکر ما تميل وره تاني فيزيكيا بدرينا ل وزحمتين تشبه من جبوهنا جي وزحمتي برشنا بن ادجم ابي زيد نبي برزغريك يا برزغريك اوك وام بقاردن وقت مگوتید عالی ناسنامه خود عالی چند خود به دمده تام پارالل خباطی بکن هنگام خباطی بکن صد چه به بلا به دیسجی امی هنا ارمانجه کی و امی او دخوازی خو گابه کی دی پیش داویشه پرسک برواجی ویجی بیجم از دبیم حوجتی به همو هاتنا همو کردین ل اروپا جی ناکو کو وگرن ولات حوجتی به وی کی هي یعنی یکو کاربن جواکی جنوب آوا بکن د نوا سیستما ترکیه دا سیاست بمشینن یکو تجربه وان کوملیان هنه برخصنا جواکی هنه هلبت اوانا پیدوی هي دوی وگرن یعنی گاوه که زودتر وگرن لی مثلا بیجن کسین کو نها لوری پروردهی دبینن زانینگه ها دخوینن قرن دویمین سیمین کو به تمامی جیانا خو لاوروپا احساس کریه هاتن اوانا جی زحمت نوسا بگومان جخوا یعنی ام گلکی 5 میلیون 6 میلیونن ام ایرو اگر کس برنه بیجی دیسه بینه کنن اوروپا خبات بروکراسی بکن خبات دیپلماسی بکن وکی هر ملت دن یعنی ترک دولت جی 3 میلیون برن ایتالیانی دولت جی 600,000 برن و کار دیپلماسی دکن افهمو کاره کی داره به بلا او به یعنی مرو برجی مثلا ام لبرنجی ام خباتش با ولات فادکن عالی دیپلماسی ده به عالی نویساندنه ده به عالی خبات ده به مرو کی به یا گرنگه و مرو کار بکی هنگا بلا از نوا آمده بین بلا از نوا جزیره بین مگاس کار نکم و چه سودا و سودا و نبی اجبار و یکی کسی در فرجی هنم هو کاری هر وریجی یعنی پبران بیشن به هبر خبات کلکتیو مرد کاری بخبته و کی دیجی بگومان یعنی دما هنگام بیشن بخوازن نخوازن دما از هرم گندی خوان هرم بازار خواز هرم جه کی او کسی ویده بیشن آها وی داره حس کن وی بهتر باوریا و اکو الوی داره بیجی چون ولاتی که اروپا امریکا بدی سردگران سر خاکا خو ابو به علی مورال به موتیواسیونه که جبوی خباتا پیشروجی و پاراستنا ناسنامه و هولدان و امبیژن خباتن جبوی باش سپاس روکیه ام بر داویا برنامه خواهتن جبو تبلوی بون نتیجه سپاس کم که تایرو برنامه مگش کر و تخورد کر دم پیش تاجی هیوی دکم ام به هفرابن وک گوتنا داوی هندو خازن تشتکی بیجن بیک هفوک کی یا با من yani vegera Kurdin kuj diasporayı evke testa zagone yani testa ne olsa şu destek evi var yani testa yani ev zagon lgora pdvya ben nergora pdvya be bir havay başıma mesela gotuna xona davi beji گوری استراتژیا نو yani herkese kira kar heye. Kar heye. Jibo herkesi kar heye. Avakırın peyüreke rojane. Başı spas. Bu gotuna Mehmet em baqadinin temaşevan heja em hatin dawiya bername xo îro 4 mivan men heja hebûn akademisyen Ahmet Yıldırım bu online tevlê bû Suat Özalp
li stüdyo me bû, her wisa Nur Mehmet Güler li stüdyoy bû, bi online jî Rukiye Özmen nivîskar tevlê bû. Îro me behsa piştî derketina çarçove kanûnê gelo wê kîjan gav bê avêtin an jî divê bê avêtin, her wisa Kurdên diasporayê vegera wan li ser wê me nîqaş berdewam kirin. Di hefta pêşiya me de jî em ê li ser van mijara bisekinin. Sibê dîsa bername me saet 8 da li ser mijara CHP û Partiya Nû ye. Sibê jî li benda me bin. Her wisa medyayê da me bişopînin, di YouTube'ê da û di medya civakiya din da me bişopînin. Heta sibê bimînin di xweşiyê da. Spas ji bo hemû mîvanan, spas ji bo we jî heta vê demê we em temaşe kirin.